yn y cylch gwartheg yn ffair 2025 ac i ni dal gyda'r heffrod ac yn y dosbarth nawr i'r heffrod wedi I magu adre o unrhyw fryd ac Sioe Eilir sy'n gen i'n gwmni yr arwerthwr wrth gwrs o Ddimbych. Siwr wyt ti Sioe? Da iawn, diolch yn fawr, a ti the? Dwi'n dda iawn a gaid y longofach ti Sioe ar y llwyddiant wyt ti yn bersonol a chi fel teulu di cael yn y mis diwetha yma nawr yn ffairia Lloegr. Ia, diolch yn fawr iawn ti. Penwythnos dwytha fi o'n i draw yn Stafford yn ffairia Lloegr, felly o dod adre efo'r brif bencampwriaeth yn sicr yn un o'n uchafbwyntiau ni fel teulu yn gyrfa Sioe mewn ffordd, felly dyn ni falch ofnadwy. A'r Heffer wrth gwrs wedi gwerthu. Yndi, felly rheol oedd wedi cael ei gwneud rhwng Sioe blynyddoedd yn ôl, sef ffair Ia Cymru a Lloegr a'r Alban, os o un anifel yn ennill un o'r Sioe yna, oedd ddim posib I arddangos I eto mewn Sioe arall sydd yn mae o'n deg iawn I ddeg gwir I gael rhannu ychydig o'r gwobre, felly a wedyn wrth gwrs I gwerthu hefyd, felly rhyw ffair I ymlacio di hwn heddiw. Ond mi fydde ti wedi mwynhau dod o'i yma, dwi'n siŵr i'r ffair yn Llanelwedd, ond oedd I ddim I fod achos mae rhyw chwerw felys, ti dal wedi ennill y bencampwriaeth a mae hwnna'n gamp yn ei hun yn dywe. Yndi, ia, wrth gwrs oedden ni wedi whentro I fan hyn, lle. Ond wrth gwrs oedd e'n posib dod, ond ni'n ofnadwy o falch bod ni wedi cael i'w sostwytha. Beth am safon y stoc yr heffrod wyt ti wedi gweld heddi, Sioe, yn y cylch? Dwi'n meddwl bod y safon cystal ag eriod os nad yn well. Bobl bach, mae'na wartheg ansawdd I bod yma. Oes, mae'na wartheg safonol yma. Mae, chymod, y gystadleuaeth yma, wan, mae hon yn un o'r gystadlaethau mae pob eisiau trio I wneud gystadlu ni ydy sef magu lloch un ac wedyn I ffidio fo a'i arddangos o'ch un hefyd. Dyna be fysa pob arddangoswr yn licio, ond wrth gwrs dydy ddim yn hawdd. Mae lot o waith yn mynd nid o hyd yn oed ar ôl genni'r llo, ond mae eisiau gwybod pa darw I roed efo pa ddiwch. Oes. Ac dydy'r clic yna ddim wastad yn digwydd. I ni'n gweld Dylan nawr te yn wyneb cyfarwydd yma yn y ffair ar Sioe Haf, fe sydd yn arwen y llinell o gwmpas. Enw hon yw Loes yn 520 kilo. Mae Will Brynglas wedyn tu ôl iddo fe. A Black Beauty mae hon yn 543 kilo. Will hefyd yn hynod o gefnogol o'r ffair ar Sioe wedi bod ers blynyddoedd lawer. I ni'n gweld Martha wedyn yn cael ei arddangos gan Thomas Jenkins. Mab Denley Jenkins, y cynlywydd. A wedyn tu ôl iddo fe mae'r teulu Perkins a Thunderstruck. Rhif 80 a Robin Roberts o Sir Fôn yn dyfe. Mae Robin, dwi'n iawn I weid Sir Fôn yn dyfe, Robin a rhif 77 ac yn cael ei dynnu fewn dwi'n meddwl i'r safle cyntaf Sioe. Be neidio hyn nawr te? Yndi, mae Robin wedi cael tymor Sioe llwyddiannus efo hon. Oedd hon yn Heffer pythefnos yn dôl. Mi nillodd i'r gil wobr bencampwraig yn ffair Eiaf Ynys Môn. A mae wedi cael Sioe Ha llewyrchus efo'i pwysau delfrydol i'r bwtsiar ddeud y gwir o dan 600 kilo 583 ac mae'n Heffer lan iawn. Dim was da ni. A mae Heffer Dylan yn yr ail safle. Mae hon eto yn Heffer gywir iawn o'r y teg ac yn edrych yn dda o'r y teg yn dwi. Dyma'r pwysau delfrydol o dosbarth yma a rhai sydd wedi bod yn blaenorol. Mae nifer o fwtsieriaid yn edrych am y pwysau yna o fewn rhwng... O gwmpas y chwechan, ie. Just chydig o danodd. Dwi'n gweld hynny ar ddydd Iau wrth werthu'r briff. Da chi'n dueddol o gael mwy amdanyn nhw pris y kilo lle ar wartheg o dan 600 kilo. Wel Sioe, am y tro. Maen nhw wedi wneud penderfyniad. Dyna ni, a Robin wedi mynd ar garden goch a'r llwyddiant, fel wedys ti'r llwyddiant cymharol diweddar yn parhau Robin ac mae yn Heffer arbennig warau teg. Llon gwarchiadau mawr iawn ac I ni nawr yn edrych ymlaen at y dosbarth nesaf achos mae yna lot o sôn wedi bod am Bela a mae ar y ffordd.